Wszyscy się mnie pytają, co to jest taki murzyn. Murzyn to jest taka rzymła, w której bajlaga jest w środku. Wiecie, normalno rzymła mogą też, może to i być taki pecynek chleba, bo niektórzy robią takie srogie. Ale ja łyskiego roku zrobił taki srogi, a tego, że zrobił pora takich małych. Obejrzyjcie się, co jest we środku w tym murzynie. O, w tym murzynie macie bajlaga. Ta bajlaga trochę chrzanu albo zynftu i lecker, richtig, schmeckt gut. Jest to patent ze Śląska Cieszyńskiego. Tak dałem im się, a jak ja padłem to ze Księstwa Cieszyńskiego. Księstwo Cieszyńskie, Śląskie Księstwo Cieszyńskie taki patent wymyśliło. I niech im pombuczek za to darzy. Robię to richtig.